Hello everyone, I hope you all are doing great. So finally आपका OMSM का पेपर हो गया. I hope it went great. I will quickly review the paper for you and it was very easy to pass this paper because यहाँ पे आपके as you can see we had 15 MCQs here in section A and each MCQ carried 2 marks. So ये 30 marks के तो आपके MCQs थे and MCQs were pretty much easy. So अगर quickly मैं आपको यहाँ पर इन MCQs के answers बताऊं, so the first one here, how much to produce directly अगर हम इसको देखें, so this is related to option C, demand forecasting. So that would be your correct option. Option 2 की बात करें, so यहाँ पे they are asking that dash of a plant is the maximum rate of output goods or services. So this is your option D, capacity. Moving further, ये आपका है standardized product in high volume. So this is related to your option B, continuous process. Then which one of the following production control is typically found whenever a particular bottleneck machine exists in the process of manufacturing? So this one is load control. Next one, which one of the following ISO standards evaluates management of entire manufacturing process from design to training? So this is option D, ISO 9001. Next MCQ is practical. So यहाँ पर आपको क्या पूछा गया है? A zinc plant ZOS Limited manufactures product Z of 30 units per shift of 8 hours. If the standard time is 12 minutes, what is the productivity per shift of 8 hours? So इसका आंसर यहाँ पर आपका होगा 75%. Next, which one of the following design tests asks whether a proposed structure will set up links between parts of organizations that are bound to be strained? So ये directly यहाँ पर आपको समझ जाना चाहिए, links की बात हो रही है. So this is the difficult links. Next again is a numerical question और यहाँ पर आपको average inventory level निकालना था. Annual demand is given, order quantity is given, safety stock is given. So यहाँ पर जो आपका answer आएगा, that should be option C, 2200 units. नेक्स्ट अगेन इज अ न्यूमेरिकल क्वेश्चन. यहाँ पे आपको टोटल फ्लोट दिया हुआ है और आपको फ्री फ्लोट निकालना है. सो यहाँ पर द करेक्ट आंसर वुड बी 14 days. Next question is which one of the digital marketing strategies is a form paid of advertising? So this is pay per click. डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रैटेजी से एक फुल फ्लेज क्वेश्चन भी आपको आया है 7 मार्क्स का. सो दिस वाज अ हॉट टॉपिक इन दिस पर्टिकुलर अटेम्प्ट. Next, which of the following is or are true for a blue ocean strategy? So blue ocean strategy से related यहाँ पर option A is correct. Create and capture new demand. Next question is related to BCG matrix and we have to tell that a business unit with high market share in a matured market ये कौन सी होती है? So that is cash cow. जो हमारे well established business होते हैं, market share ज़्यादा है लेकिन आप एक mature market में operate कर रहे हो. Next, dash is the science of using mathematical calculations and logics. So this is scheduling. ये scheduling की आपको definition दी है. Next, which one of the following announces what the company is providing to the society, either a service or a product? So हम society के लिए क्या कर रहे हैं? जहां पर भी external perspective की बात हो रही है, externally हम क्या कर रहे हैं for the welfare of the society? That is your mission. So option A would be correct. Then we have which one of the following types of cloud computing is a distribution model that delivers software applications. So this again is very evident. This is option C, software as a service. So these were your 15 MCQs. तो अगर आपने देखा होगा they were very easy. So 30 में से यहाँ पर आपके 20 to 25 marks तो easily बनते हैं. I'm sure आप सबने इतना secure किया होगा. Okay, so moving further to section B now. Now section B is comprising of 70 marks. यहाँ पर आपको 7 questions दिए गए थे and you had to attempt any 5 और OMSM के questions combined थे. Now question number 2A is from operation management और यहाँ पर आपको पूछा गया है any 4 features or any 4 characteristics of production system. So ये आपके module number 1 से आ रहा है of operation management. Direct question है, first page पर ही आपको ये characteristics दी हुई थी. Then part B, यहाँ पर आपको पूछा गया है characteristics of a good product design. Again, this is a direct question and this is coming from module number 3. So आपके मॉड्यूल में यहाँ पर 10 characteristics दी हुई हैं. अगर यहाँ पर आप सिर्फ 7 भी लिख कर आए हो, then also you'll get full 7 marks. Moving further to question number 3, part A. Part A is also from operation management and यहाँ पर आपको मेंशन करने थे वेरियस फंक्शंस ऑफ प्रोडक्शन कंट्रोल. सो यहाँ पर देखो आपको कंफ्यूज करने के लिए एक स्टेटमेंट की फॉर्म में इन अकॉर्डेंस विद दिस अलाइन दीज सेट फंक्शंस, मतलब एक ही है कि आपको फंक्शंस लिखने हैं प्रोडक्शन कंट्रोल के. सो दिस इज कमिंग फ्रॉम योर मॉड्यूल नंबर 4. देन पार्ट बी ऑफ क्वेश्चन नंबर 3. नाउ दिस इज अ प्रैक्टिकल क्वेश्चन और ये आ रहा है आपके मॉड्यूल नंबर 2 से डिमांड फोरकास्टिंग का ये
क्वेश्चन है यूजिंग द मेथड्स ऑफ लीस्ट स्क्वायर्स यू हैड टू एनालाइज द स्ट्रेट लाइन वैल्यू और एस्टिमेटेड प्रोडक्शन निकालनी थी आपको. अगर आपने डिमांड फोरकास्टिंग का चैप्टर अच्छे से पढ़ा है, सो दिस विल नॉट बी सो डिफिकल्ट फॉर यू. Moving further to question number 4, part A, again a practical question, and this is coming from assignment problem, that is your module number 4. Then part B, this again is coming from module number 4. As I had already told you that module number 4 और module number 6 की सबसे ज़्यादा weighted होगी from operation management, as you can see. So ये question भी आपका module number 4 से है, and the topic is simulation. यहाँ पे आपको random numbers का use करना था. Next question, question number 5, part A, again a practical question, and this is coming from your replacement topic, module number 7. यहाँ पर आपको average annual cost निकालनी थी of truck for each year, and you had to analyze कि किस age पे जाके आपको truck को replace करना है. Then part B of question number 5, again a practical question, और ये आपका PERT और CPM, that is project planning का question है, which is module number 6. Now, remaining 3 questions, question number 6, 7, and 8, they are from strategic management. Question 6 and question 7 were easier in comparison to question number 8. Question number 8 थोड़ा आपको directly नहीं पूछा था, थोड़ा typical सा tricky से questions थे because authors के names mention कर दिए and then you have been asked the question. Otherwise, as such, इनमें भी कोई problem नहीं थी. So question number 6, part A, यहाँ पर आपको objectives of strategic management पूछा है, directly नहीं पूछा, पहले एक statement दे दी and then you have been asked. So here you have to write the objectives of strategic management. 7 marks का easy question. Part B, demonstrate the different types of digital marketing strategies. अब ये दोनों ही questions, अगर आपने important questions की video देखी होगी, वहां पर I had mentioned that these are important questions. I hope आपने वो video देखी होगी. अगर देखी तो 12 marks, 14 marks यहाँ पर आपके easily आपने score कर लिए होंगे. Now, question number 7, part A. Here you had to justify the statement with the help of PESTEL framework. Identify key drivers for change helps managers to focus on PESTEL factors. So basically आपको यहाँ पर PESTEL factors जो भी होते हैं, political, economic, social, technological, environmental and legal factors, उन्हें आपको अच्छे से explain करना था. And part B, analyze the techniques that can help to improve strategic decision making. This again is coming from the list of important questions. क्वेश्चन नंबर 8 का पार्ट ए. अब यहाँ पर आपको ऑथर्स के बारे में मेंशन कर दिया है दैट उन्होंने 9 डिजाइन टेस्ट दिए थे. आउट ऑफ दोज 9 डिजाइन टेस्ट यू हैड टू एक्सप्लेन एनी 7. सो यहाँ पर आपके मार्केट एडवांटेज टेस्ट, पीपल टेस्ट, अकाउंटेबिलिटी टेस्ट, देन यू हैड फिजिबिलिटी टेस्ट. सो वो सारे टेस्ट आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने थे. देन द लास्ट पार्ट ऑफ क्वेश्चन नंबर 8, अगेन यहाँ पे आपको ऑथर्स के नेम्स दिए हैं एंड यू हैड to explain the characteristics which were given by Hammer and Champy related to BPR. So यहाँ पर भी कुछ आपकी 9 to 10 characteristics दी गई थी, around 9 characteristics I think. उनमें से अगर आपने 7 भी लिखी हैं, then also you will get full marks. And here I forgot to mention the modules these questions are coming from. So जो आपका question number 6 का part A है, objectives of strategic management, this is coming from module number 8. Part B, digital marketing strategies, coming from module number 11. And then PESTEL analysis, PESTEL factors, this is coming from module number 9. And then we have techniques to improve strategic decision making. This again is coming from module number 9. Then your Michael Gold and Andrew Comble 9 design test. This also is coming from module number 9. So module number 9 is very, very important from examinations point of view. And finally, your question number 8, part B, BPR. This is coming from module number 10. That's all from my end. I hope you all score really good in this exam and all the other exams. Bye-bye. I'll see you in the next video.